hace ese ruido? Papá, ¿Qué estáis haciendo, Martín? Martín, ¿qué- Fogata. ¿Una fogata voy a hacer? Mi fogata. Ya, dale, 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 dale. Dale. Dale, que te va a aprender eso rapidito. Dale, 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 dale. No. Dale, hasta que prenda. Sóplale, sóplale. ¿Cómo se sopla? No, ¿cómo se prende? ¿Se hace el fuego? ¿Quién ¿Así? sabe? ¿Cómo se raspan los palitos? Así. El fuego. No, le está resultando.